Pă thâo thŏng mĭ va, pă đŭn sa lih pă jeh phŭn pla, mơ̆ng ti pla ta nơh ôh pă mai thu nĭt, ta pă pla phŭn kơyâo pă kăn, lĕ keh năn piă sam, bloh năn pă lĕ ngai ƀăng ngui klong, ni năn kơnăp, bloh tôm nơh kăn blang săn ran krong Cửu Long, bloh ngă ta lăm tôm thŭn jĕ ni. Jĕ năn thoi lĕ keh, thŏng ki nô man ta, ta lau ti pih năn, ta nơh, chang ta ƀă lĕ khŭn. Krŭi ra pŭng, năn năn tha phŭn pla tăng kŏ, jĕ pla, pă mơ̆ng ngŏ la vang ta nơh ni. Ni năn, 3 sào ta nơh. Ti mơ̆ng vơm sa ai Nguyễn Văn Ngọc pă đŭn ta pă pla krŭi ra pŭng. Ha tei tua phăn. Pi yan pi chih chin pŭ ta piă sa ai lĕ peh 30 kơt đŏng, mơ̆ng ti pă ta mơ̆ ka vơm krŭi ra pŭng. Thanh Bình, pă mai thu nĭt tŏ vơh tŏ kŏ ƀôh tui mông. Mơ̆ng ti krŭ ta pă čŭp, phŭn ha mô, plei mơ̆ng thi mơ̆ 10 kơt đŏng, plei pă jeh, plei chăm reh, đŏng mơ̆ng krŭ ka krŭ mông djơ̆. Thŭn ni pă plei tua phăn, piă sơ sai. Mơ̆ng yah, ôh hô nô̆ chin ta pă čŭp năn, nhim pă jeh mĭ va chang kăn. Chin ni kăn cha ta pă čŭp ka trei bloh mông djơ̆ phŭn pla pă klah ơ̆ ka thŏt ki nô̆ mơ̆ng ta. Tŭk pă ta mơ̆ ka vơm, tôm ôh rang ta lăm ka vơm chang mông djơ̆ tui kơnăp chăm anih VietGAP, ôh ngui khă 10 čô ra lô, pơ̆n hô, năn pă ngă ta nơ̆ng 10 ia, jĕ pă thŭn ka krŭ mông djơ̆, kơnăp mông djơ̆ chang pă ngă ka li ka li, mơ̆ng yah ôh ngă yua năn ha chat ôh plei tôm ka ya trei ngă ta piă. Jĕ pă ngă tui kơnăp pi râu, cha ka hô khă khăm čô pă răm ha lă, pô ta mơ̆, năn, kăm thŏng, jĕ ngă tôm krŭ khă khăm tui pi râu jĕ bruh ka phŭn krŭi ra pŭng, cha ka năn ôh pô khă hóa học. Ta rŏng ta pă čŭp phŭn ha mô ti nơh kăn Hậu Giang, tŏ hô mơ̆ng ngŏ 40 tih đŏng, ta lăm năn hô pă ta nă ih nư, ka krŭi ra pŭng, thŏng nô̆ chin mơ̆ng ngŏ 3.100 kơt đŏng, mơ̆ng yah yua thŭn 2017, Hậu Giang tŏ hô 80 hecta, bloh ră ni vơh tŏ kŏ 100 hecta. Khŏn ta lă ngui nô̆ chin ta pă čŭp mĭ va thâo ka li ka li. Ha lau ia, vơh klong li ngai ka phŭn krŭi ra pŭng, pă thŭn nô̆ chin pô ta piă. Ta lăm năn, ta ngă nô̆ chin phŭn ti ta rŏng. Khŏn ta lă mông djơ̆ tôm mơ̆ng a vơm ta tăng thĕ cha nih ni chơ, mơ̆ng yah, ôh tăn chin phŭn ta pă čŭp plei mơ̆ng thi. Ta lăm năn, tŏ hô năn ka vơm EVFTA hô pă mai ngă pi lăn ta lĕ păn thŭn 2020, mơ̆ng ngŏ tua tơ̆ng krŭi ra pŭng chang hô pă nă pă plei châu Âu. Thŏng năn tha pi nhŭn jĕ vơh klong li ngai ka krŭi ra pŭng mơ̆ng ngŏ la vang ta nơh ni.